Bulu cantik burung merak biru tumbuh sempurna di usia berapa ya? Berjumpa lagi bersama kami, Bursa Emias Magelang, gudangnya unggas di Indonesia. Nah, buat teman-teman yang sering bertanya, kok anakan merak biru warnanya coklat? Bulu cantiknya terus kapan tumbuhnya? Merak biru merupakan jenis burung merak dari India yang tidak dilindungi. Pertumbuhan bulu cantik merak biru ada prosesnya ya guys. Kalian baru bisa menikmati keindahan bulu ekornya yang cantik secara sempurna ketika burung merak biru berumur 3 tahun. Nah, gimana guys? Kalian sudah paham kan? Semoga info ini dapat menambah ilmu seputar burung merak. Buat teman-teman yang pengen pelihara burung merak biru, bisa hubungi kami, Bursa Emias Magelang.